Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli ala Muhammad salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tughfiruna min wahmi. Wa tuwajjihu lana ma ta'yun ilaika ta'ala wa ma ala minka ta'ala wa mahabbat. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Was-sabiquna as-sabiqun, ulaikal muqarrabun." Dhâddhi orèng sè alam dhunnya nèka, orèng Islam, orèng kafir, orèng munafik, lebbi orèng Islam. Mangkana sè tako' macem nèka sadhâjâna ro'-rompa kabbhi. Orèng kafir ghi' ro'-rompa. Orèng munafik ghi' ro'-rompa. Orèng iman ro'-rompa. Orèng Islam. Coma lombana orèng munafik bân orèng kafir nèka ro'-rompana iblis. Sè tao ro'-rompa. Lombana apa sè tao ro'-rompana iblis? Itu la sala'an. Jhubâ'na sala. Sè kalako. Artèna tamba arè tamba arè sè kalako, bânnè tamba bhender ya, rowa. Orèng sè noro' lombana iblis. Tamba arè tamba kalèro, tamba arè tamba kalèro, tamba kalèro. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Orèng sè noro' lombana iblis. Jhâ' sanget èkobâtèrè, samponna nyabâ paghâdhungan. Dâremma nyabâ paghâdhungan. Nèka sobung katantowan bi' Allah Ta'ala. Sobung katerrangan sè masthè. Sobung katerrangan kaangghuy salamet. Dâremma semma'an èkalakon. Ana' ma' sanèka. Jhâ' sè noro' lombana iblis. Ditandhâ-tandhâna orèng nèka noro' lombana iblis, abhâjâng ngala' sapo'-nyapo'. Maca shalawat ngala' sapo'-nyapo'. Cè' malem napa polè dikellap itu. Dhâddhi, ghânèka tandhâ-tandhâna orèng sè noro' lombana iblis. Dhâddhi, nèka bhender, tanya'aghi sampèyan. Tanya'aghi ka abâ', jhâ' tanya ka orèng. Engko' odi' alam dhunnya jârèya. Apa engko' noro' lombana iblis? Apa engko' noro' lombana Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam? Tandhâ-tandhâna orèng ghânèka jhâ' noro' lombana Ghustè Nabbhi. Maca shalawat marè sengka èpaksa'aghi. Marè sobbhu, marè dua ton dua jiwa jâgâ manjheng maca shalawat. Marè maghrib, marè èjâ-kajâ, marè sengka èjâ-kajâ, maca shalawat sampè' Isya. Tengnga malem, marè cellep abâ' pamikkir, jâ' mola jâ'-ojâ'. Èjâ-kajâ, jâgâ ngala' wudhu abhâjâng malem. Nèka tandhâ-tandhâna orèng sè noro' lombana Ghustè sallallahu alaihi wasallam. Salanjhângnga lako enga' ka Ghustè Nabbhi sè tèngka ghuli. Ka sanèka. Fadzkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Tandhâ-tandhâna orèng nèka jhâ' pon sa, jhâ' pon ongghuwân noro' lombana Ghustè Nabbhi, enga' ka Ghustè Nabbhi sajân lanjhângnga. Ta' mèlè bâkto, ju'-toju' èngghi, parappa'na dum-bâduman èngghi, paghunèngnga, parappa'na jhâlân èngghi, parappa'na moy-tamoyan èngghi, paghun enga' Ghustè Nabbhi atè. Maca shalawat, ta' ongghu sèyang bân sobbhu pegghâ'ân. Nèka tandhâna nèka noro' lombana Ghustè sallallahu alaihi wasallam. Sabâb manossa nèka andi' akal. Kèng andi' manossa nèka èberri' akal bi' Allah Ta'ala. Èberri' pamikiran, èberri' akal. Terserah sampèyan. Odi' nèng alam dhunnya sarèjjhâ. Napa sampèyan noro'a lombana Ghustè Nabbhi? Odi' mangkèn nèka. Napa sampèyan noro'a lombana Ghustè Nabbhi, Ghustè Rasul, noro'a lombana Iblis, odi' sarèjjhâ. Terserah sampèyan. Modal, bhândhâ, jhâ' sanyarè ngadhâghâng. Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, pas segghut kèr-mèkkèr sampèyan. Dâremma cara kèr-mèkkèr, engko' satèya rèya. Tamba arè, tamba arè. Tamba semma' ka matè. Dhâddhi pèkkèrè. Dhâddhi semma' ka matè nèka hubung-hubungan bân jhârri. Sambung-sambungan bân jhârri, semma' ka matè. Sobung bhidhâna jhârri bân bârâs, semma'an ka patè. Dhâremma sè maksod, tamba arè sè rabu, tamba semma' ka matè. Dhâddhi pèkkèrè dhimèn. Mon terro noro'a lombana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dâlem sèttong hadis katerrangan, "Ana aqil, al-aqilu ma yanzuru ma'al." Ca' Madhurâ, molaè sè cerdas pèkkèrra. Cerdas pèkkèrra. Nèka sè èpèkkèr, abâ' tèmpon dâpa' ka ajhâl. Abâ' tèmpon matè sè èpèkkèr. Ghânèka nyamana cerdas pèkkèr. Odi' segghut mèkkèr ka matèna abâ', sè mèkkèr matèna abâ'. Nèka cerdas nyamana sanèka. Lha, kaangghuy cerdas nèka ta' bisa lèbât katerrangan. Sampèyan pas segghut mèkkèr ka matè, yâ, ka matè, matè, yâ, mending sanèka. Kaangghuy cerdas pamèkkèranna, dhâbuna Allah Ta'ala neng Qur'an, "Wa ma ya'qiluha illal alim." Sè nyama orèng cerdas, iyâ mèkkèrra orèng sè alako bhântang Allah Ta'ala. Cerdasnya. Malem, yo mandi, yo mandi. Selanjutnya. Kalakowan sè sengka èpaksa. Kalakowan sè sengka menuju kaodi'ân akhèrat. Mangkè sengka dâteng menuju ka èpaksa. Nèka nyamana dhâbuna Ghustè Nabbhi, nyamana orèng cerdas. Otabâ nyamana orèng pènter. Maksudnya, sabâb aghâbây ATM neng akhèrat. Abângon neng akhèrat. Dhâddhi, sakabbhiyânna kalakowan bhâghus neng alam dhunnya nèka dhâddhi bângonan neng akhèrat. Coba pasangka mèkkèr sampèyan, sadhâjâ bângonan ta' cokop èkadhibi'in kalako. Ta' kèra cokop. Mampu gotong royong. Ana pon sanèka. Mungkin ta' bisa dâ' roma mon èkadhibi', sè ngarè ngabrem tuh kari kadhibi'na. Sè nyabâ tèng ka attas kadhibi'na. Kan rèpot. Dhâddhi, èsarannaghi bi' Allah Ta'ala. Alako. Alako dhâbuna Allah Ta'ala. Alako dhâbuna Ghustè Nabbhi. Pas alako ta' kèya jâ-jâ somanya. Ibillah, jhâ' tè'-dântè'an sampèyan. Jhâ' maksod jhâ' tè'-dântè'an, bhâreng okan ta' ghellem, yâ, jhâ' pangècam jhubâ', empon. Sonnaghi Allah Ta'ala. Ta' bisa saarè, saarè mangkèn, mè' arè dimmalam, ta' bisa. Mè' ta' bisa arè dimmalam, arè polè, kan, sanèka. Terros, terros, terros. Dhâddhi, odi' neng alam dhunnya nèka, bi' Allah Ta'ala èbâtessè odi'. Sanapa taon odi' neng alam dhunnya, dhâbuna Ghustè Nabbhi ta' jhâu dhâri 70 taon. Oh, iyâ. Ya Allah. Sanajjhân lanjhâng omor manossa nèka ta' nyaman. Kasèhatan sanajjhân korang, mon lanjhâng omor. Nganalè biyasana peddhâng, ta' peddhâng. Nganalè lanjhâng omor nèka. Oh, dhi' ngartè toro', ya Allah. Apalagi kadhâbu Ghustè sallallahu alaihi wasallam, "Tafakkuru sa'ah khairun min ibadati sab'ina sanah." Sampèyan kèra-kèra jhâ' kehidupan akhirat, nèka lebbi dhâggi' iyâ, èdhâlem sampèyan ibadah 70 taon, sè serta kèra-kèra. Sè bâri' kèra-kèra ibadah. Dhâddhi, setiap ibadah nèka pèkkèr. Engko' sakejjhâ' ghi' matè. Ta' osa atanya ka tong, pagghun tamba semma' sè matè tamba arè. Sombong nèka tao kèya akhirat mangkèn. Ya Allah. Lè mangkèn sampèyan kaangghuy pènter pamèkkèran, nèka bhender. Jhâ' mampu ènga' Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' mon melihara sholat, sholat lima waktu pas waktu. Sampè' napas terakhir. Jhâ' sampè' ajâgâ salamulai. Jhâ' ajâgâ. Arèya jhâ' kabhântaan, harus nèka sèrèng ampon. Jhâ' ono urusan. Ya Allah. Jadi, malarat makkèna jika biasa mon matè. Mon sampon matè dhunnya. Mon terro onèng sampèyan nèka biasa mon matè. Pèssè em-eman nèka. Sabâ tegghâl lebur. Mobil andi' ghenna'. Lha nèka, mon ta' cerdas, ta' pamèkkèranna. Dhunnya sè terrang ghi' buru kaya poya'an. Mon cerdas pèkkèran, dhunnya sè ghi' buru bisa kapentingan agama. Jadi, modal cerdas torè kalako, jhâ' bhumbu nèng Ghustè Nabbhi, jhâ' bhumbu amalan dâri subuh sampè' bâkto arè, jhâ' bhumbu amalan dâri maghrib sampè' isya. Jhâ' kajâ sanèka. Rutin sasaranya. Sabâb sadhâjâ kalakowan bhâghus nèka dhâddhi bângonan paghi' neng akhèrat. Bângonan napa? Bângonan sè istimewa. Sadhâjâ sakabbhiyânna kalakowan tojjhu bâ' sè èkalako dhâddhi bângonan paghi' naraka. Terserah sampèyan sè abângona. Napa sampèyan aghâbây bângonan kaangghuy kaodi'ân akhèrat? Napa sampèyan aghâbây bângonan nurut karep nafsu? Lha, katerrangan nèka jhâ' sala paham. Bânnè pas ta' adhâ'âr. Adhâ'âr, coma jhâ' bi-lebbiyân. Malè ta' dhâddhi bângonan. Dhâddhi, malarat orèng sè mèkkèr kaodi'ân akhèrat. "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sakonè' orèng sè kabulâ sèngko' sè mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Ya Allah, sanèka. Buwân orèng sè kèr-mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Buwân sè sanget jelas. Buwân sè sanget nyata. Kaibadhân ta' èdhing. Nèka buwân. Bilâ dhuhur kabhuru sè salat dhuhur. Bilâ maghrib kabhuru sè salat maghrib. Bân kabinan siap hidup sederhana. Bilâ masih maso' siap hidup sederhana. Adhâ'âr jhâ' sampè' bi-lebbiyân. Oh, adhâ'âr bi-lebbiyân itu kan Allah Ta'ala. Ya Allah. Dhâddhi nèka parlo sè pèkkèr dhâbuna Allah Ta'ala. "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Kabulâ sèngko' nèng odi' nèng alam dhunnya satèya rèya, dhâbuna Allah Ta'ala. Ghun sambot. Malarat sè berterima kasih ka sèngko'. Bâdâ kèngko' manto. Ya Allah, sanèka kehidupan. Dhâddhi, jhâ' torè amallaghi. Mon katondu ghibâ ajhâlâ, ghibâ manjheng. Dimma ka Isya kan sè sajjhâ, Pak. Sajjhâ pon Isya. Bisa buru kèya. Sajjhâ pon bâkto arè. Dhâddhi, usaha'aghi jhâ' bâkto arè ambu. Insyaallah, pon 6 pon bâkto arè. Otabâ satengnga 6 molaè bâkto pon arè. Jadi, kita terus bertahan, ya. Jhuk-ajhuk. Kamma dhâbuna Allah Ta'ala sè kodhu pèkkèr bâli. Orèng saalam dhunnya sakonè' sè salamet. Bânnya'an sè calaka'. Ini dhâbuna Allah Ta'ala. Iyâ, pèkkèr dhibi'. Abâli katerrangan sè ghellâ'. Napa sampèyan odi' neng alam dhunnya noro' agama Iblis? Napa sampèyan odi' neng alam dhunnya noro' agama Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam? Terserah sampèyan. Dhâddhi, jhâ' bhumbu ghânèka pèkkèr. Engko' sè noro' agama sapa? Ajâgâ dhibi' kan, pèkkèr-pèkkèr, ya. Jârèya sanèka. Ghânèka kasimpulan orèng. Orèng bilâ pon katerlaluwan bânnya'an sè alako sala. Katerlaluwan. Nèka atèna bi' Allah Ta'ala ètotop. Sè maksod atè ètotop, otabâ erroh ètotop, ta' endâ' alako kalakowan bhâghus. Makè kabâlâ ta' endâ', ètotop. Ta' endâ', makè kabâlâ. Buktèyaghi sampèyan. Orèng sè pon ta' jhâng ta' abhâjâ, parèng. Ta' jhâng peddhâs, oh. Kecuali orèng sè ta' abhâjâ ghellâ' andi' bâgiyân bhâghus mon Allah Ta'ala, karo pas nyarè biyasa. Pas patemmo sè Allah Ta'ala. Anapa ma' sanèka orèng sè bhuto kalakowanna mungkara, pas akhèrra bhâghus? Sabâb kaarosan anjhâ nyala'aghi abâ'. Ta' pernah ngako bhendher abâ' la. Anapa ma' sanèka? Iyâ, gara-gara obat karo penno. Obat kaangghuy tombu bâdâ obat. Sanèka kèya, pemeliharaan kaangghuy subur pemeliharaanna. Bhâji' jhâ' mora, otabâ roh bi' bhuli kalahir. Sè pastè roh, masalah jhâ' lajeng wis engka. Allah Ta'ala ajhâjhi, ila amla'anna jahannam minal jinnati wan nasi ajma'in. Ya, maksudnya, jhâ' bânnya' rèng calaka' salam dunya, la amla'anna jahannam minal jinnati wan nas ajma'in. Demi Allah, bhâkal maso' nangko sèngko', jhânjhi Pangèran aropa. Naraka nèko kosana jin bân manossa bân jin. Naraka, ghâbây naraka nèko. Berarti mayoritas bânnya' sè calaka'. Coma mangkana ghi' dhing katerrangan jhâ' sanèka odi' neng alam dhunnya, orèng sè alam dhunnya bânnya' sè calaka', pagghun sobung perubahan. Dhâri masih maksod sobung perubahan, pagghun nakal ibadah. Berarti sampèyan korang ongghuwân atobhât. Nèka jhârâna. Wa tubu ilallah taubatan nasuha. Atobhât dhâri nabi orèng sè èssè iman atèn, kalabân tobhât sè ètarèma Allah Ta'ala. Sanèka kehidupan. Insyaallah sampèyan sabbhân malem bâri' mikir-mikir kamatèyan. Yâ obâ sampèyan. Sè maksod yâ obâ, ta' nakal, pas ta' nakal. Yâ kajâ torè kalako. Jhârèng-jhârèng pon èpaghâmpang. Yâ Allah Ta'ala, conto. Ambu' ta' andi' pèssè sakalè. Songoma. Pas andi' pèkkèran ajhuwâl, ajhuwâl bhârâng sè ta' ajhuwâl ajhâ' orèng, ajhuwâl tangghâ. Pas andi' pèssè. Yâ, sanèka. Ajhuwâl dâun, pas andi' pèssè. Mon sè èpèkkèr secara akal sehat. Èpèkkèr secara akal sehat. Orèng mon pon ta' alako, ta' bisa adhâ'âr, kan sanèka. Mon pèkkèranna akal sehat, sè maksod akal sehat, kalowar sehat lagi, kalowar dâri aghâma. Ta' pas ka aghâma. Enga' ghi' buru-buruan, masa. Salah nèka. Abunuh diri, akerra. Stres, ajhâ' bhândhâ mau juga. Ya Allah. Jadi, tolong hati-hati. Jhâ' mampu panjhennengngan. Jhâ' mampu nyo'on syafaat ka Ghustè Nabbhi. Saèngghâ nyo'on syafaat. Pas nyo'on pertolongan. Nèka modal kaangghuy ngaollè taubatan nasuha. Ya Allah. Dhâddhi, buwân taubatan nasuha nèka, buwân èmo. Iyâ, ta' pangajiân, iyâ. Mon ta' ngartè, la ngoro. Dhâddhi, napa sangat besar manfaatnya, walaupun tidak mengerti apa yang dilakukan. sanèka. Berri' bâkto kaangghuy kèr-mèkkèr. Jhâ' nantè' sèra, jhâ' tè'-tèntè'an ka Allah. Jhâ' nantè' majhâdhi. Jhâ' nantè' tarètan. Jhâ' nantè' ca-kanca. Maju sanèka, maju terros. Nyamana ta' nyamana, terrossaghi. Infiru khifafan wa thiqala. Bânnè ma' tako' napa ta' cè' la ya, iyâ. Apa dâ' remma apa maju terros. Dâ' remma mon bhâdhân sakè' ta' kowat ngèjhâ. Ka'dinto. Mon sakè' cèthak ta' kowat. Sakè' cèthak bahkan sampè' ta' kowat ngèjhâ, dâri sarang cèthak. Asolat. Yâ, tèdung ta' napa. Sè pakon maju terros, napa ta'. Atèna sampèyan ini. Atèna kèjhâ' pegghâ'-pegghâ' terros, enga' Ghustè Nabbhi. Nèka nyaman maju terros. Torè jhâlân jhâlân budi mangkèn obâ cara-cara obâ. Biyasana bânnya' nyarè korangè. Yâ obâ kènè' sakonè', kènè' sakonè', akhèrra pas bisa. Kan sanèka kehidupan. Ya Allah, sombong ini sè ta' ngartè. Iki toro'-toro' dâ' budi sampè' mangkèn. Noro' lombana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' noro' lombana iblis. Malè ta' calaka panjhennengngan. Noro' lombana iblis nèka jungkal narenan sè kabbhi bâdâ. Lombana iblis, ya. Malem jhung nya'-bânnya'an tèdung. Ini kan lombana iblis. Dia ada mampu orang noro' lombana iblis. Nèng alam dhunnya noro' lombana iblis. Nèng akhèrat takut suku perubahan. Sanèka kèya noro' lombana Ghustè Nabbhi nèng alam dhunnya. Apa, enga' salanjutnya Ghustè Nabbhi nèng akhèrat, nèng akhèrat, apa pun sanèka katemmo. Ta' lepas dâri dua macem nè. Sè maksod dua macem ta' lepas, orèng sè alam dhunnya noro' lombana Nabbhi, lombana iblis, lombana Ghustè Nabbhi, sanèka. Coma ghi' naudzubillah, tsumma naudzubillah. Orèng mon kadhung noro' lombana iblis, abâlâ ta' aromasa jhâ' noro' lombana iblis. Iblis, iblis, ya. Makè kabâlâ sapa dhâddhi. Anapa ma' sanèka? Nèka terlaluan bânnya' dhusa, ta' èdhi. Ta' modhâs jhâ' adhem ya nèng. Katerlaluan. Ila jhâ' wa embu nyala'aghi abâ', jhâ' lanjhâng. Jhâ' wa embu nyo'on sapora. Ghulâ bân sampèyan nè ta' kèra sampè' sè taonaghi, kono 6 taon. Terros artèna kota ngebbhut, kota bâ sè 5 taonaghi, oke. Semma'an kènè 6 taon. Nah, apa mon sanèka? Kaodi'ân nèng alam kubur nèka pa' kalè odi'. Odi' sè partama nèng alam erroh. Alam erroh, wallahu a'lam, napa 400 taon otabâ 1000 taon nèng alam erroh. Apa cè'? Mari lèbât, cuma di ghulâ bân sampèyan. Nomor 2, odi' nèng alam kandungan. Mari lèbât tadi. Nèng alam kandungan, onèng orèng sè alam dhunnya, abidhâ sè nangghungan sè kapra. Kan sanèka. Nèng alam dhunnya matè nèka orèng. 50, onèddhut sè. Kadhâng ta' sampè'. Odi' sè terakhir nè sè ngèdhur bahaya. Dâlem. Odi' nèng alam akhèrat. Odi' nèng alam barzakh, alam kubur, odi' bâri' matè. Mon bâ'na odi' noro' lombana iblis. Lèbât kobhur pulang bânnè. Lalu saat tanya ka sènga, ya. Sabhâligghâ, nèng alam dhunnya noro' lombana Ghustè Nabbhi. Sakaligus sè la duwâ enga' Ghustè Nabbhi. Nèng alam kobhur pulang Ghustè Nabbhi, itu sahabat dong. Pasti ini kata tangan lagi. Sama mang, ya. Sampèyan mon èbâca, biasanya sampèyan sering kèr-mèkkèr, sè osa ongghu mèkkèr. Èparas sampèyan jhâ' noro' lombana iblis, nangès. Mesti noro' lombana iblis. Kan sanèka. Ini tandhâ-tandhâ noro' lombana iblis. Ngaku sè nabi itu manto. Ro karo. Ghânèka. Yâ, obâ ghi' dâ' budi mangkèn. Usaha. Noro' ka ompamana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' nantè' sèra, yâ. Mon sanèka sakadhâr penjelasan. Sè penting mator ngèbâ manfaat. Sè sala mator ampon. Bi syafaati Rasulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin. Bismillahirrahmanirrahim.